Bien-aimés frères et sœurs, aujourd'hui, nous remettons nos combats, nos soucis et chaque détail de notre chemin entre les mains du Seigneur. Unissons-nous en prière avec le puissant psaume 37, un cri qui fortifie le cœur, élève l'âme du juste et scelle sur nous la protection du Seigneur. Le verset 3 du psaume 37 dit « Celui qui se confie en l'Éternel et pratique le bien habite la terre, et il se satisfait en la fidélité. » Cette parole affirme la protection constante du Très-Haut sur la vie de celui qui s'appuie sur lui, apportant la paix au cœur et la fermeté même devant les jours difficiles. Si vous avez besoin de protection, de renforcement ou de repos pour l'âme, écrivez votre nom dans les commentaires et présentez aussi ceux qui ont besoin du soin de Dieu. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant et restez avec nous chaque jour. Maintenant, apaisez votre cœur. Le Seigneur recueille vos batailles et fortifie votre foi. Comme le dit la parole, celui qui se confie en lui ne sera pas abandonné. Dieu, mon protecteur fidèle, je commence ma journée en te remettant tout ce que je suis et tout ce que je vis, car rien ne me soutient davantage que la certitude de ta présence. Soutiens mon intérieur par ta paix sereine, celle qui s'établit même lorsque des pensées cherchent à se lever, celle qui repose sur moi comme un manteau de sécurité. Tu es mon rocher, mon refuge et mon repos. Père bien-aimé, je place devant toi le cœur qui cherche un abri qui ne se défait pas, un refuge qu'aucune force sombre ne peut briser. Tu es le bouclier qui s'étend sur ma vie, le repos qui ne faillit pas, la muraille qui s'élève avant même qu'aucune menace ne soit perçue. En toi, je trouve le silence qui apaise, la clarté qui dissipe toute confusion, la forteresse qui soutient quand tout autour semble s'écrouler. Rien n'a le pouvoir de dépasser la protection que tu dresses sur moi et sur ma maison, car ton soin ne se rompt pas, ne s'épuise pas, ne tarde jamais. Quand je m'approche de toi, mon âme se recueille sous un toit indestructible. Ta lumière couvre ce qui tente encore de me blesser et ta main écarte ce qui cherche à affaiblir ma foi. Je te cherche avec sincérité car je sais qu'aucun vent hostile ne dépasse la limite de ta garde. Tu es l'abri fidèle qui m'enveloppe dès l'instant où je m'éveille. Tu es la sécurité qui m'accompagne dans les sentiers étroits. Tu es le souffle qui me fortifie quand mes forces diminuent. Il n'existe aucune ombre capable d'annuler l'immensité de ton soin. Il n'existe aucune voix contraire capable de surpasser l'autorité de ton amour. Sous ta protection, je trouve la fermeté qui soutient mon jour. Dieu saint, je remets entre tes mains tout ce qui tente de provoquer l'insécurité. Je ne permets pas que la peur domine mes pensées, car tu es mon refuge constant. Et à chaque pas, ta présence écarte les pièges cachés, dissipe les inquiétudes et ouvre l'espace pour une paix qui se pose comme un roc. Quand je regarde vers toi, je trouve la certitude que le monde ne peut offrir. C'est toi qui me préserve et me guide. C'est toi qui établis la sécurité là où il y avait doute. C'est toi qui protèges ce que tu m'as confié et fortifie ce que tu as déposé entre mes mains. Que ton souffle de force m'atteigne maintenant. Qu'aucune attaque ne trouve ouverture dans ma vie. Qu'aucune parole déformée ne provoque la crainte. Et qu'aucune force contraire ne puisse subsister devant ton autorité. Ta présence s'élève comme une muraille de feu inébranlable autour de moi, et là-dedans, je trouve un vrai refuge. Je confie la certitude que je suis gardé par toi. Ton soin me couvre comme un manteau qui ne se déchire pas, ne se perd pas et ne s'use pas. Tu es mon bastion, mon refuge fidèle, le lieu où tout ce qui menace devient petit et sans pouvoir. Que ton regard veille sur mes matins, mes décisions et mes pas. Que ta main écarte ce qui ne vient pas de toi et soutienne ce qui vient de ta volonté. Seigneur, garde mon esprit pour qu'il ne s'incline pas vers la crainte. Garde mon âme pour qu'elle reste ferme. Garde mon chemin pour qu'il ne s'écarte pas de ta direction. En toi, je trouve la sécurité pour avancer sans hésiter, sachant que rien ne pourra rompre ce que tu as déjà déterminé pour moi. Que ma foi demeure ancrée en toi, que mon cœur continue fixé à ton soin et que ma vie reste entourée par ta protection souveraine. Le verset 4 du psaume 37 déclare « Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. »
Cette vérité révèle une certitude profonde. L'âme atteint la plénitude quand ses désirs se courbent à ton dessein. J'apporte devant toi chaque impulsion de mon intérieur, toute intention qui bat en silence, toute quête qui se forme même sans mots. Je désire que tout en moi soit accordé par ton souffle, taillé par ta lumière, guidé par ton dessein, qui ne trompe jamais et ne disperse jamais. Que tout désir désaccordé perde sa force, et que tout désir né de ta vérité prenne vie en moi avec vigueur et clarté. Il y a des moments où le cœur tente de courir vers les sentiers étroits, poussé par les pressions, les attentes et les bruits qui détournent du chemin le plus sûr. Mais maintenant, en cet instant de reddition sincère, je laisse ta présence aligner les motivations que je porte en secret. Que chaque pensée soit éclairée par ta sagesse, que chaque intention trouve l'équilibre dans ta direction. Je veux respirer profondément ta paix, sentir ta main ajuster ce qui bouge encore en désordre en moi, entendre ta voix silencieuse réaligner ce qui semblait dispersé. Que les désirs qui fleurissent en moi prennent racine dans ce qui construit véritablement, dans ce qui élève, dans ce qui soutient la vie avec un but. S'il existe des rêves gardés qui ne viennent pas de ta volonté, qu'ils se dissipent doucement, sans poids, sans conflit. Et si des projets naissent de ton cœur, qu'ils prennent vie comme une flamme qui ne s'éteint pas, comme une direction qui ne perd jamais sa clarté. Que je puisse ressentir la joie de désirer ce que tu désires, la paix d'attendre ce que tu prépares, la force de marcher vers ce que tu établis. Mon être intérieur crie pour l'alignement, pour la profondeur, pour l'authenticité. Que tu purifies les intentions cachées, que tu fortifies celles qui apportent la vie et que tu fasses taire celles qui provoquent le trouble. Apporte à mes désirs une sérénité ferme, capable de soutenir des décisions sages. Que chaque recherche soit guidée par ta paix et confirmée par ta lumière. Que je ne cours pas après ce qui trompe, mais que j'avance vers ce qui transforme. Que je ne m'attache pas à des attentes passagères, mais que je m'ancre dans ce qui élève mon esprit et soutient mon chemin. Que la joie d'être en ta présence modèle mes désirs. Que la beauté de ta vérité construise mes objectifs. Que la puissance de ta bonté perfectionne ce que je rêve. Que la profondeur de ton amour révèle ce qui compte vraiment. Et que j'apprenne à désirer avec sagesse, avec douceur et avec courage. Si un de mes désirs est désaligné, corrige-le avec tendresse. Si un de tes désirs m'est encore inconnu, révèle-le clairement à mon cœur. Permets-moi d'avancer avec assurance, en désirant ce qui porte ton essence et reflète ta gloire. Que mes désirs ne soient pas des substituts à des insécurités cachées, mais les fruits d'une foi vivante qui se meut avec confiance. Façonne l'intérieur qui te cherche en vérité, ajuste les rêves que je porte et fortifie le désir sincère de marcher dans ta plénitude. Que mon âme trouve le repos en constatant que tout ce qui vient de toi ne se trouble pas, ne se perd pas et ne se déçoit pas. Que mes désirs deviennent une expression de communion et que ma vie progresse en parfaite harmonie avec ta volonté. La parole déclare au psaume 37, verset 5, « Le chemin confié au Seigneur est pris en charge par lui avec un soin absolu, et tout ce qui lui est remis reçoit direction et accomplissement sous sa main. » Il y a des parcours qui semblent trop longs, des décisions qui portent des poids invisibles, des instants où la vie dresse des carrefours silencieux devant mes yeux. Parfois, je porte des inquiétudes qui tentent de diriger mes pas. Des batailles surgissent sans être appelées, des attentes tentent de modeler la direction que je devrais prendre. Mais maintenant, je choisis de déposer devant toi chaque portion du chemin que je garde encore avec hésitation. Permets que mon intérieur trouve le courage de renoncer à ce que je ne peux conduire seul, de lâcher ce que je retiens encore par peur de me tromper, de reconnaître que ta main est plus ferme que toute décision précipitée. Quand je remets mon chemin entre tes mains, le fardeau s'allège, l'anxiété perd sa voix, la précipitation perd son importance. L'esprit se calme d'une manière qui n'arrive que quand la confiance est réelle et profonde. Je sens que ta direction ne vient pas comme une impulsion brusque, mais comme une lumière qui grandit doucement, révélant la prochaine étape au moment exact où j'ai besoin de voir.
Cette lumière ne trouble pas, n'exige pas de réponse immédiate, ne me pousse pas vers des raccourcis apparemment plus faciles. Elle guide avec précision, avec calme, avec fermeté. Il y a des jours où le chemin semble trop étroit, presque impossible à franchir. D'autres où il paraît vaste, mais de direction incertaine. Dans ces moments-là, je veux me reposer dans la certitude que tu es déjà en avant, préparant chaque détail invisible à mes yeux. Je veux faire confiance à la route que tu traces, même quand je n'en comprends pas encore la forme. Que mon cœur apprenne à reconnaître ta direction, non seulement dans les grands signes, mais aussi dans les petits gestes, dans la paix qui surgit soudainement, dans les détours qui épargnent des douleurs futures, dans les rencontres qui transforment, dans les portes qui se ferment, pour m'éviter des lieux qui ne sont pas les miens. Que mon cœur se repose dans cette vérité. Tout ce que je remets trouve un but. Tout ce que je confie reçoit une direction. Tout ce que je place sous ta garde est soigné avec précision divine. Et ainsi, avec une foi vivante et une âme éveillée, je continue, sachant que chaque pas placé devant toi devient une vie guidée, sécurisée et soutenue par ta main. Le psaume 37, verset 7 dit « Que le repos devant le Seigneur fortifie l'esprit et protège le cœur contre l'agitation, même lorsque beaucoup semblent prospérer de manière injuste. Seigneur, que ton repos couvre mon être intérieur comme un manteau qui ne se défait pas, apportant la stabilité là où il y avait de la tension, la force là où il y avait de l'épuisement, la clarté là où on a tenté de semer la confusion. Que ton refuge soit l'endroit où mes victoires commencent à naître. Que j'y trouve assez de repos pour ne pas me précipiter, assez de courage pour ne pas reculer, et assez de confiance pour rester sur le chemin que tu as préparé. L'empressement du monde ne détermine pas mon rythme, c'est ta main qui le détermine. L'exaltation des autres ne décide pas de ma valeur, c'est ta gloire qui le fait. L'agitation extérieure ne dicte pas ma route, c'est ta voix qui la dicte. Père, que mon âme s'aligne à ton tempo, et qu'en lui, je découvre la force qui précède tes grandes œuvres. Apaise tout ce qui cherche à se lever en moi. Apaise les peurs silencieuses, les souvenirs fatigués, les pièges qui tentent d'imposer des chemins que tu n'as pas choisis pour moi. Que chaque pensée agitée s'incline devant ta paix. Que chaque préoccupation soit remplacée par la certitude de ta fidélité. Que chaque attente déséquilibrée soit transformée par l'assurance de ton action. Que la tranquillité qui vient de toi remplisse tous les espaces autrefois occupés par l'anxiété. Je me repose en toi, non pour m'arrêter, mais pour vaincre par ta force, pour avancer sous ta direction et pour manifester la gloire que tu as déjà préparée pour mon histoire. Que le repos soit le sol où ma victoire s'enracine et se renforce. Que mon esprit reçoive maintenant le courage et la force nécessaires pour marcher sans peur, sans agitation, sans détourner le regard comme quelqu'un qui cherche une confirmation là où il n'y a pas de vie. Que mes yeux restent fixés uniquement sur toi. Quand le chemin semblera silencieux, que je comprenne, c'est dans le silence que tu prépares l'extraordinaire. Quand le temps semblera lent, que je reconnaisse, c'est dans la lenteur que tu façonnes des victoires solides. Quand tout autour criera à l'urgence, que je demeure en paix, car l'urgence du monde ne surpasse jamais ton temps parfait. Que mon âme apprenne à fleurir dans l'attente, que je vois des signes de ta gloire surgir même dans les détails, dans les mouvements subtils qui fortifient mon esprit. Chaque respiration qui se stabilise, chaque pensée qui s'apaise, chaque courage qui renaît, tout témoigne de ton soin actif, présent, puissant. En me reposant, je suis fortifié. En attendant, je suis préparé. En apaisant mon cœur, je suis dirigé. Que ton refuge en toi soit mon territoire sûr, mon bouclier invisible, ma source de force. Que la paix qui vient de toi visite chaque recoin de mon être. Que ma marche soit marquée par la sérénité et l'autorité, non par l'agitation ou le doute. Et que même lorsque tout m'invite à la précipitation, je garde une âme ferme, équilibrée, inébranlable, consciente que ta gloire agit déjà en ma faveur. Le psaume 37, verset 23 révèle «
Le Seigneur soutient la vie de ceux qui choisissent le bien, affirmant chaque domaine et apportant des fruits durables. Père bien-aimé, je te remets ma vie, demandant que ton soin fasse descendre la prospérité sur ce que je réalise. Que ta faveur tombe comme une pluie douce qui nourrit la terre et fait germer des résultats qui glorifient ton nom. Je ne te demande pas des richesses vaines. Je te demande l'abondance qui naît de ta bonté, celle qui donne un sens au jour et de la force au cœur. Que ta main repose sur le travail de mes mains, sur mes pensées, mes projets et tout ce que je remets avec dévouement. Que tout fleurisse avec équilibre et grâce, que ce que je fais soit béni par toi, apportant la tranquillité à mon esprit et la stabilité à ma vie. Là où il y a de l'effort, envoie la croissance. Là où il y a de la fidélité, envoie les fruits. Là où il y a du dévouement, envoie la joie. Permets que la prospérité qui vient de toi atteigne ma maison, mon quotidien et tout ce que je fais avec sincérité. Père, place dans mon cœur un esprit serein, pour que je ne sois pas ébranlé par les jours difficiles. Donne-moi la constance pour marcher avec fermeté et la sensibilité pour percevoir ton soin même dans les moindres détails. Ouvre mes yeux pour voir les opportunités simples qui peuvent devenir de grandes semences de bénédiction. Apprends-moi à vivre chaque jour avec sagesse, utilisant ce que j'ai déjà en main comme un instrument de vie et de croissance. Que ma vie prospère aussi intérieurement avec paix, gratitude et équilibre. Que je sache célébrer les petites victoires, reconnaître ta présence dans les instants silencieux et me reposer dans la certitude que rien ne me manque quand je suis sous ton soin. Que mes paroles portent l'espérance, que mes attitudes transmettent la bonté et que mon cœur reste ouvert pour recevoir tout ce que tu as préparé. Père, fais descendre sur moi la prospérité qui nourrit l'âme et illumine le chemin. Une prospérité qui croît lentement, en profondeur, et devient un témoignage vivant de ton amour. Que ma vie soit remplie de bonnes rencontres, de bonnes nouvelles, de bonnes récoltes. Que ma routine soit bénie avec légèreté, équilibre et opportunité qui fortifient la foi. Là où des portes se sont fermées, envoie de meilleures. Là où il y a du silence, envoie une douce direction. Là où il y a de l'inquiétude, envoie ta paix. Fais venir à moi tout ce qui construit et éloigne tout ce qui épuise. Affermis mon esprit pour que je ne me perde pas dans des pensées lourdes. Affermis mon cœur pour que je ne me diminue pas face aux difficultés. Affermis ma foi pour que j'aie le courage de croire en ce que je ne vois pas encore. Que ma vie porte la prospérité qui vient du Seigneur, celle qui ne s'épuise pas, ne se brise pas, ne se perd pas. Le psaume 37, verset 25 dit « Le juste n'est jamais abandonné, et sa descendance est soutenue sous le soin fidèle du Seigneur. » Cette déclaration résonne en moi comme une ancre puissante, surtout dans les jours où les besoins paraissent plus grands que les ressources et les responsabilités plus lourdes que mes forces. Il y a quelque chose de profondément consolateur dans le fait de savoir que ta fidélité ne change pas, ne diminue pas, ne fluctue pas selon les circonstances. Elle demeure comme un fondement solide, assez ferme pour que je m'y repose, que je te fasse confiance et que j'avance sans peur du manque. Mon cœur se tourne vers toi avec sincérité, exposant chaque domaine qui crie pour une provision. Pas seulement matérielle, mais aussi émotionnelle, spirituelle, mentale, relationnelle. Chaque espace en moi qui a besoin de soins est déjà connu de toi avant même que je ne puisse le nommer. Et c'est précisément cette certitude, celle que tu vois et soutiens, qui me fortifie. Ta fidélité ne dépend pas du moment, elle est constante comme une flamme qui ne s'éteint pas, présente comme l'aurore qui ne manque jamais. Je réalise que, lorsque je regarde le passé, je vois les traces de ton soin dans des endroits que je n'avais même pas remarqués en marchant. Des secours arrivés au moment parfait, des portes qui se sont ouvertes quand tout semblait fermé, des aides surgies de façons inattendues, des renouvellements venus lorsque mes forces s'épuisaient. Chaque souvenir révèle que je n'ai jamais été abandonné, même lorsque je pensais marcher seul. Que cette conscience devienne vivante en moi maintenant, fortifiant mon esprit pour faire confiance à ce que je ne vois pas encore, mais que tu es déjà en train de préparer à la perfection. Il y a des moments où le poids des besoins tente d'étouffer l'espérance.
Mais je refuse que cela domine mon être intérieur. Ta fidélité trouve toujours un chemin, même là où aucun sentier n'est visible. Tu ouvres des fenêtres là où les portes se sont refermées. Tu fais jaillir la provision sur des terres qui semblaient stériles. Tu déplaces des circonstances en ajustant des pièces que je ne pourrais jamais déplacer seul. Que j'apprenne à faire confiance à cette fidélité avec profondeur, laissant la paix remplacer l'agitation et la confiance prendre la place du doute. Que ta bonté atteigne maintenant chaque domaine de ma vie qui a besoin de soutien. Que ta main pourvoie à ce qui manque, fortifie ce qui est fragile, multiplie ce qui paraît petit, stabilise ce qui est instable. S'il y a une peur du manque, qu'elle se dissolve face à cette vérité. Personne ne reste abandonné lorsqu'il se confie en toi. S'il y a une inquiétude concernant l'avenir, fais taire cette voix par la certitude que le même Dieu qui a soutenu hier soutient aujourd'hui et habite déjà demain. S'il y a de l'épuisement, renouvelle le souffle de mon esprit. Ta fidélité est un abri qui couvre non seulement ma vie, mais aussi celle de ceux qui viendront après moi. Et cette promesse me console profondément. Que tout ce qui coule de ma vie porte cette marque. La certitude que tu es en train de prendre soin, de pourvoir, de garder et de guider. Ne permets pas que la peur de la pénurie déforme ma vision, que je garde mon cœur ferme, sachant que tout ce qui soutient, fortifie et renouvelle vient de toi. Que ma confiance soit pleine, que mon âme se stabilise, que mon esprit se fortifie, que je comprenne que je ne marche pas dans le risque, mais sous ton soin, que je reconnaisse que ta fidélité m'accompagne comme une ombre protectrice, comme un soutien quotidien, comme une certitude inébranlable. Que chaque pas que je fais soit illuminé par la conviction que le Seigneur n'abandonne pas ceux qu'il aime, et que chaque besoin déposé devant toi trouve une réponse au moment parfait, dans la mesure exacte et de la manière la plus sage. Que cette vérité m'enveloppe, m'ancre et me fortifie. Le Dieu qui soutient ne faillit jamais, n'arrive jamais en retard et n'abandonne jamais. Et sous cette fidélité éternelle, je demeure ferme, confiant et en paix. Comme le déclare le psaume 37, verset 34, « Celui qui garde l'espérance en l'Éternel et marche fidèlement sur ses voies est conduit à une position d'honneur, recevant un héritage préparé de ses propres mains. Cette révélation descend dans mon esprit avec une force renouvelante, tandis que je laisse l'espérance remplacer toute ombre de découragement. Il y a quelque chose de profond et de transformateur dans cette promesse. L'exaltation qui vient de toi ne naît pas d'efforts humains épuisants, mais de la persévérance, de la fidélité et de la constance dans ta volonté. Ce n'est pas l'élan précipité qui produit l'honneur, mais la confiance persistante dans le temps et le dessein divin. Je ressens au fond de moi l'appel à continuer, même lorsque la marche semble lente. L'espérance n'est pas seulement un sentiment doux, mais une force qui soutient, qui élève et qui pousse en avant lorsque la fatigue cherche à m'arrêter. En permettant à cette espérance de s'enraciner, je réalise que chaque pas prend un sens, que chaque difficulté est sculptée en faveur de ma croissance, que chaque attente apparente est façonnée avec précision pour révéler quelque chose de plus grand que tout ce que j'aurais pu imaginer. Que mon cœur reste éveillé à cette vérité, celui qui garde tes voies ne reste jamais figé, ne se perd jamais, n'est jamais oublié. Il y a des jours où l'attente semble trop longue et dans ces moments, l'âme tente de chercher des chemins détournés, des raccourcis promettant des résultats rapides, mais qui ne portent pas ta marque. Pourtant, lorsque je reviens à la certitude de la promesse, mon esprit se réaligne. L'espérance me rappelle que tu agis en coulisses, déplaçant silencieusement les pièces, préparant le terrain, ouvrant l'espace pour ce qui est à venir. Que cette conscience devienne lumière en moi, dissipant toute pensée qui tenterait de voler la stabilité que l'espérance produit. Que je continue à garder ta voix avec loyauté, même lorsque mes yeux ne perçoivent pas encore l'horizon complet. Que je ne laisse pas la comparaison avec le progrès des autres détourner mon attention, ni que le rythme du monde dicte mes pas. L'espérance qui vient de toi n'est pas liée à la hâte, mais à la certitude.
Et c'est cette certitude qui fortifie mon esprit pour avancer, même quand tout autour semble s'immobiliser. Apprends-moi à voir que l'exaltation ne naît pas de circonstances favorables, mais de la fidélité qui demeure ferme, silencieuse, constante. Je sens que, en gardant ta voix, je reste sur la route qui prépare mon propre héritage. Chaque geste fidèle, chaque choix juste, chaque décision alignée à ce que tu établis construit un espace où ton honneur peut reposer. L'espérance ne soutient pas seulement le cœur, elle ouvre le chemin pour recevoir ce que tu as déjà déterminé. Et en pensant à cela, je comprends que l'attente cesse d'être un fardeau et devient préparation. Le temps cesse d'être un ennemi et devient un allié. La persévérance cesse d'être un effort et devient maturité. Que mon intérieur soit fortifié par cette vérité, que je demeure soutenu par l'espérance qui ne déçoit pas, que je continue sans vaciller, sachant que tu observes chaque pas et récompenses chaque acte de fidélité. Si une pensée d'abandon tente de s'approcher, qu'elle soit dissoute par la flamme de l'espérance que tu allumes en moi. Si un doute surgit, qu'il soit remplacé par la conviction que l'exaltation que tu prépares arrive au moment juste, de la bonne manière, à l'instant parfait. Que mon âme n'attende pas seulement, mais attende avec confiance vivante. Que mes pas n'avancent pas seulement, mais avancent avec assurance. Que mon cœur ne croit pas seulement, mais croit avec profondeur. L'héritage qui vient de toi ne peut être empêché, ni diminué, ni retiré. Il m'attend à l'endroit exact que ta sagesse a déterminé. Que je reste fidèle à cette voie, la gardant avec révérence, espérance et courage. Et qu'en avançant ainsi, je découvre que l'exaltation n'est pas seulement une destination, mais un processus dans lequel l'espérance devient ma force, le chemin devient mon témoignage, et le Seigneur devient mon héritage éternel. Père bien-aimé, je termine cette prière avec le cœur en paix devant ta présence. Je te remercie pour le soin que je reçois, pour la force que tu insuffles en moi et pour la paix qui enveloppe chacune de mes pensées. Je te remercie parce que tu m'écoutes, tu m'accueilles et tu me relèves, et parce que rien n'échappe à ton regard. Je veux emporter avec moi tout ce qui a été remis entre tes mains dans cette prière, chaque requête, chaque fardeau, chaque espérance, chaque désir sincère de protection et de direction. Que ton esprit demeure avec moi tout au long de cette journée, gardant mon esprit, soutenant mes émotions et fortifiant ma foi. Que ta lumière continue d'éclairer chaque décision, chaque parole et chaque attitude. Que ta protection repose sur ma maison, sur ceux que j'aime et sur chaque domaine que j'ai confié à ton soin. Que ta consolation m'accompagne dans les instants de silence et que ta force soit présente dans les moments qui demanderont du courage. Seigneur, que ta main me précède, ouvrant des portes que toi seul peux ouvrir et fermant celles qui ne font pas partie de ta volonté. Que ton amour soit mon soutien, que ta présence soit mon refuge et que ta fidélité soit mon repos quotidien. Que cette prière porte du fruit en moi, de manière vivante et constante. Que je vois les signes de ton action dans les détails du jour. Que je perçoive ton soin dans les petites choses et que je sache reconnaître ta voix guidant mes pas avec bonté. Que mon cœur demeure ferme, même si la journée apporte des défis, car je sais que tu es avec moi. Que rien ne vienne voler la paix que je viens de recevoir et qu'aucune agitation ne l'emporte sur la certitude que tu me gardes et me conduis. Père, emporte avec moi cette foi renouvelée, cette confiance affermie et cette paix qui apaise l'esprit. Soutiens mes mains, affermis ma marche, protège mes pensées et préserve ma joie. Et que ta présence continue de façonner chaque part de mon être, me rappelant que c'est toi qui soutiens, qui garde et qui conduis. Si cette prière a touché ton cœur, partage-la avec quelqu'un qui a aussi besoin d'être fortifié par le soin de Dieu. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi dès maintenant pour marcher avec nous chaque jour dans la foi, le renforcement et la prière constante.